Fundacja Teatr na Głowie w ramach projektu Fredro Niegryzie zaprasza na słuchowisko komedii Aleksandra Hrabiego-Fredry Śluby Panieńskie, czyli Magnetyzm Serca. Witajcie. Mam na imię Hania. Jestem córką Jana i razem służymy w dworku pani Dobrujskiej. Mojej postaci nie spotkacie jednak w Ślubach Panieńskich, ponieważ pan Fredro mnie wymyślił, ale ostatecznie wykreślił z dramatu. Dlaczego? Bo jako autor miał do tego prawo. Aleksander Hrabia Fredro jest polskim komediopisarzem i poetą. Tworzy od 1817 roku. Mieszka pod Lwowem, a jego sztuki wystawiane są w teatrach w Lwowie oraz w Warszawie. Możecie znać inne komedie pana Fredry, takie jak Damy i Huzary, Zemsta, Pan Jowialski. Epoka literacka, podczas której Hrabia pisze, zostanie później nazwana romantyzmem. To, co zaraz usłyszycie, jest adaptacją literacką. Jeśli chcecie poznać całość, musicie przeczytać książkę. Pozwólcie, że opowiem wam historię ślubów panieńskich, którą zdążyłam poznać w całości. Kuzynki Klara i Aniela postanowiły, że nigdy nie wyjdą za mąż, ponieważ mężczyznom nie można ufać. Na ich drodze staje miłość Albina oraz spryt Gustawa. Zobaczcie, czy udało im się dotrzymać słowa. Tato! Zaczynamy! Akt pierwszy. Jan Jakub Kryształ. Radost Wojciech Hibner. Gustaw Brunopolis. Albin Kamil Hyder. Klara Zosia Chybińska. Aniela Amelia Wojtowicz. Pani Dobrujska Katarzyna Żuk. Scena pierwsza. Duży pokój. Jan sam patrzy w okno. Ech, czekaj mnie. Nie śpi. Powrócę o trzeciej. Piękna mi trzecia. Słońce jak w dzień świeci. A mój pan drogi gnie sobie parolę, albo z butelką, albo no. już milczeć wolę. Scena druga. Jan i Radost. śpi Gucio? Cii. Czy śpi? Jak zabity pan Lubi spać, Hultaj Niechże pan nie chodzi A to dlaczego? Pośpi. Nic nie szkodzi Będzie się gniewał Nic mi się nie stanie Dopiero zasnął Ledwie pół godziny Cóż w nocy robił? Nie spał A z przyczyny? Z przyczyny Zasłabł Zasłabł? Niespodzianie Cóż mu jest? Co jest? Jakiś zawrót głowy Hmm. W, wstręt do wody hmm. Pragnienie wina hmm. Proszę, proszę Wieczór jeszcze zdrowy Panie, słabość piorunem zaczyna Wstręt, hmm. pragnienie hmm. Zawrót głowy Niech no się wyśpi, po południu wstanie Chciałem być w domu i dziś tu z powrotem Lecz taką rzeczą ani myśleć o tem. Owszem, jedź pan, jedź, ręczę, że za chwilę A sen spokojny? Lada co obudzi, cicho dla Boga. No drzwi tylko uchylę. Ale drzwi skrzypią. Własnymi oczyma. Kiedy już tak? Niech się pan nie trudzi. Darmo tam patrzeć. Mego pana nie ma. Nie ma? A nie ma. Gdzie jest? Stąd do mile. Jak co? Pojechał. Dokąd? Do Lublina. Do lu... Lublina. Kiedy? Wczoraj. Po coż? Nie wiem. Macież go już szaleć zaczyna... I czegoż stoisz? Panie, zawrót głowy. Hmm, stręt do wody. Co? Wina pragnienie. Stoję na warcie. Muszę być gotowy otworzyć okno na pierwsze skinienie. Na co otworzyć? Dla mojego pana. Tędy wychodzi, tędy się i wchodzi. Przez okna łazić śród jasnego rana. To wariata prawdziwie dowodzi. I kiedyż wróci na swoje wesele? Jeśli mu wierzyć, miało trzeciej wrócić. O muszę, muszę co mu przekrocić. O czego na to, tego i za wiele. Niechże pan łaje, bo przybywa właśnie. Jan chyłkiem wychodzi. Scena trzecia i czwarta. Gustaw i Radost. Gustaw włażąc przez okno. To czas. Niech go piorun trzaśnie. A, stryjaszek. Dzień dobry. Witamy z podróży. Już wstałeś? Jeszcześ nie spał? Dość czasu. Dzień duży. Dopiero świta. Świta, ale w twojej głowie. Niech i tak będzie. Niech świta na zdrowie. Mój Gustawie, powiedz mi chcesz czy nie chcesz żony? Chcę, chcę, stryjaś. Pewnie? Jestem jej spragniony. O takiż to sposób wyszukałeś sobie. Ja nic dotychczas nie wiem o sposobie. O te wycieczki przez okna, te nocne wyprawy. I, i cóż? Mój Gustawie, dla Boga, porzuć myśli płochę I raz tylko, raz pierwszy zastanów się trochę. Kilka dni jesteś pośród tak godnej rodziny, i nie ma dnia jednego. Gdzie tam dnia? Godziny, żebyś czegoś nie zbroił, aż się serce kraje. Pani Dobrójska sama opiekę ci daje, ale wszystko na próżno daremnie się trudzi. Miejski panicz w wieśniakach innych widzi ludzi. Prawda, prawda, stryjaszku, zbyt słuszne przestrogi. Ach, ojcowskiemi strzeżesz mnie oczyma, o jesteś dla mnie skarb, przyjaciel drogi. Dzięki ci, dzięki za twoje przestrogi. Mój ty poczciwy, mój, mój luby Gustawie! Mój przyjacielu, mój ojcze kochany, zobaczysz, ja się ogromnie poprawię. Bylem miał tylko powód do odmiany. A teraz zgadnij, jaką dziś zabawę! No dla Boga, on swoje. Otóż masz poprawę. Ach, zmiłuj się, uważaj. Powiedz, czy to ładnie, że z domu pan zalotnik oknem się wykradnie, aby noc całą Bóg nie wie, gdzie trawić. Ależ, striaszku, ja się muszę bawić. Bawić? A wprawdzie w tym szanownym domu, gdzie każdy dla mnie aż nadto łaskawy, gdzie nie ubliżam w niczem i nikomu, żadnej dotychczas nie widzę zabawy. Idziesz tu o zabawę, wrzawę nieustanną? Ależ o nudy idzie. Nudy z piękną panną. Nie będą nudy, jak się kochać będę. I kiedyż to nastąpi? Jak się z nią ożenię. Albo inaczej, jak na koszu siędę. Ba, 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 jeszcze czego? I skąd pewność, że nie? Jestże to napisano, wyryto na niebie, że Aniela koniecznie musi wyjść za ciebie? Pójdzie, pójdzie, stryjaszku. A tylko bardzo proszę, niech samochwalstwa od ciebie nie znoszę. Do samochwałów, któż tego policzy, który rozsądnie zważa i powiada, że gdzie dwie rodzin związku sobie życzy, z związku się w końcu spodziewać wypada. Prawda, jeśli Aniela choć trochę polubi. Bądź z łaski swej spokojny w tym względzie. Już ja ci ręczę, wszystko dobrze będzie. Nadto pewności, a ta pewność gubi. Ja ci radzę idź spać. Spać? Bladyś aż miło. Blady? To dobrze, to nic nie zaszkodzi. Bladość niepokój miłosny dowodzi. Bladości prędzej się niż słowom wierzy. Pamiętasz przecie, jak to dobrze było rano, nazajutrz po twojej wieczerzy? Mojej wieczerzy? To jest, mówiąc szczerze, ja sam dawałem tę słynną wieczerzę, ale Stryjaszek później długi płacił. Niestety, wcale na cerze nie stracił. Ale mój guciu, guciuniu serdeczny, staraj się zbliżyć, podobać Anieli. Dobrze, Stryjaszku. Dla matki bądź grzeczny, dobrze, stryjaszku. I na miłość Boga, jeśli ci jeszcze moja przyjaźń droga, nim się odezwiesz, pomyśl. Pierwej nieco, bo często słowa jak z worka lecą, a sensu w nich, no, tego tam nie ma. A teraz i spać. Już mrugasz oczema. Gustaw odchodzi. Scena piąta: Radost i Albin. E, cóż się, panie Albinie, sprowadza tak wcześnie? Niestety. Jak wzdychałeś, tak wzdychasz boleśnie. Oh, jakże nie mam wzdychać, kiedy w smutku tonę, kiedy nosem Juty łzami przyliczona. A ja ci radzę wypoguć, twe czoło. Nie bądź Gustawem. Lecz kochaj wesoło. Te elegije i miłosne żale młodej dziewczyny nie podbiją wcale, a zwłaszcza klare. Co jak iskra żywa, jeżeli wesnie, to wtedy, gdy ziewa. Lęka się smutku któregoś obrazem. Oh, możnaż kochać i nie płakać razem? Już dwa lata się kończę jak powabność Klary wznieciła moją miłość bez granic, bez miary. Nie ma dnia, bym nie błagał najczulszym wejrzeniem. Samym już tylko teraz oddycham westchnieniem. Łzami skrapiam jej ślady, skrapiam całą drogę. I kamień już bym zmiękczył, jej zmiękczyć nie mogę. Żebyś i sto lat jęczał, wszystko nic nie znaczy! <laughs> Cóż dalej chcesz robić? Co? Umrę z rozpaczy. Może cię kocha. Kocha? Umarłbym z radości. Każ więc sobie zawczasu dzwonić z przezorności. Czekaj. Zwierzyć ci muszę straszną tajemnicę. Dla Boga? Co to będzie? Rzecz całą oświecę. Albinie, ja truchleję. Zachowasz ją święcie? Mów. Klara i Aniela mają przedsięwzięcie. Słuchaj i zapłacz. Nigdy nie iść za mąż. <laughs> Szczerze? Co? Ty się śmiejesz z tego? A śmieję, bo nie wierzę. Ja ci ręczę. I skąd wiesz? Wiem pewnie. Daj Boże. Taki bodziec Gustawa obudziłby może, byle mu wierzył. Dzięki za dobrą nowinę. Jak co? Radoście? Dobrą? Dobrą moją ginę? Nie zginiesz, będziemy żyli. Ty śmiejesz zawsze. Ty zaś nie płacz, a losy będą ci łaskawsze. Radost odchodzi. O miłości, miłości, ty żalów przyczyno. Zło ci nie mogę, bo mile łzy płyną. Lecz klaro. Kiedyż równom odpłacisz mi miarą, kiedyż ze mną zapłaczysz. Klaro, klaro, klaro. Scena szósta. Wchodzą Aniela i Klara. Po raz pierwszy, drugi, trzeci. Na wezwanie takie dzielne, powtórzone po trzy razy. Nawet duchy nieśmiertelne, jak posłuszne ojcu dzieci. Porzucając ciemne cele, stają władcy brać rozkazy. Mogę już spóźnić przyjście moje? Otóż jestem, otóż stoję. Ach. Nic więcej? To tak wiele. Ach, urągasz miłości? <noise> Urągam? Broń Boże! Twoje serce bez czucia. Lwie ty gry się może! Nikt go zmiękć nie zdoła! Nie każdy to pewnie. Ja tak kocham! A ja nie! Ja płaczę tak rzewnie! Ja się śmieję! Okrutna! Poznasz mnie po stracie! Okrutna, sroga, niestety o nieba! Uchodźmy prędko, tu miłość na czacie. Prędko, a nie lodowierzać nie trzeba! Zostań! Okrutna, zostań! Uwolnij twe oczy od smutnego przedmiotu, co ich świetność mroczy. Cieszy cię moja męka? Ciesz się więc dowoli. Żaden twój raz nie minął, każdy mocno boli. Jedna tylko pociecha mej duszy zostaje że mi zasłużył wzgardy, której dziś doznaję. Panie Albinie, któż tak ściśle bierze? Zostań się z nami, wszak ci to są żarty. Co m wiedziała, powiedziałam szczerze. Ma ja wszystkiemu z wierzę. Godzien pochwały, kto nie jest uparty. Godzien litości, kto pukał Klarę. Bo razem w litość stracił wszelką wiarę. Albin odchodzi. Scena siódma: Aniela i Klara. Tak drażnić, dręczyć, to już się nie godzi. Cóż? Pójść za niego? Ja tego nie mówię. Lecz gorycz losu niech litość osłodzi. Niech mu przynajmniej o przyczynie powie. Na co? Niech kocha, płacze, jęczy, kona. Ach, tego nie chcę i ty nie tak sroga. Gardzę miłością, jestem niewzruszona. Wszak ci się znajdzie łagodniejsza droga. I na cóż tam słów, gdzie dosyć na znaku? Może mam przed nim, dygnąwszy trzy razy, kręcąc fartuszkiem, biegąc rak po raku prosić lękliwie, aby bez urazy przyjął odpowiedź wprawdzie niezbyt miłą, ale ogólną dla całej płci jego? Pewnie, pewnie lepiej by tak było, niż wciąż powtarzać w obliczu biednego, że jego miłość, równie jak osoba, ani cię bawi, ani się podoba. Wierz mi, Anielo, wszystko to za mało. Nie wiesz, jak twarde jest serce mężczyzny, jak prędko rany umie ściągać w blizny. Blizny, co potem stają mu się chwałą. Nic ich próżności nie zbije, nie skarci. Im więcej przeszkód, tym więcej uparci. Łaj, garć, nienawidź. Oni w nienawiści, gniewie i wzgardzie mają swe korzyści. Także nareszcie czasem z nas nie jedna, tracąc cierpliwość, tracąc głowę, biedna, znudzona walką ze wszech stron ściśnięta, musi pokochać, by pozbyć natręta. Na cóż mi mówisz, co ja wiem dokładnie. Znam dobrze mężczyzn, ten rod krokodyli, co się tak czai. Tak układa snadnie, by zyskać ufność i zdradzić po chwili. Lecz, że źli oni, mamyż być takimi. O, były, były kobiety dobremi. I jakiż tego zwyczajny był skutek? Radość dla mężczyzn na nas gorszki smutek. Wspomnij tę książkę. Nigdy nie zapomnę. Męża Kloryndy, życie wiarołomne. I żal jednego twą zemstę zwycięża? Żal, że chciał dopiąć i celu niedopnie? I my, nasz zamiar, nigdy nie mieć męża, mamy oznajmiać, głosić nieroztropnie? Wszystkim od razu odebrać nadzieję i miłość własną każdego ocalić? O, nic, nic z tego, moi dobrodzieje. Wy, co ze zwycięstw lubicie się chwalić, u nóg, tu, każdy niech kark zgina hardy. Każdy z osobna dozna naszej wzgardy. Wzdychaj więc każdy. I kochaj się we mnie. Dlaczegoż w tobie? Byjęczał daremnie. I moje serce nie więcej im sprzyja. Aniło ręka! Powtórzmy tu śluby. Mam wiecznej chwały, a im wiecznej zguby. Przyrzekam na kobiety, kobiety stałeś niezruszoną. Nienawidzieć ród męski! Nigdy nie, nie być żoną! Nienawidzieć? Tak. Oprócz mego stryja i mego ojca. I stryjecznych braci. I pana Jana. I pana Karola. I Józia. Kazia, Stasia. Hola, hola! Na ostrożności nikt nigdy nie straci. Zatem już kochać nie wolno nam będzie? Jedna dla drugiej kochankiem się stanie. Jedna dla drugiej, a tak, to przykładnie. Lecz powiedz, Klaro, oświeć mnie w tym względzie. Czy oni nigdy nie kochają szczerze? Nigdy? Pewnie. na cóż to udanie? Na co i po co nic nie wiem w tej mierze? Lecz com czytała, pamiętam dokładnie, że miłość gorsza nad wszelką przygodę, że masz się kochać, wolisz skoczyć w wodę. Klaro, zmiłuj się w wodę, to za wiele. Tak nie inaczej. Tak było w tem dziele. Taką więc sprawą rzecz wcale nieładna, że. Każda kocha nie topi się żadna, bo do przyszłości duch każdy przykuty żyje dla nieba, kocha dla pokuty. Oh, wy mężczyźni. Piekło was zrodziło. Że nie ma kraju, gdzie by was nie było. <noise> a nasz pan Gustaw, laleczka warszawska. O, oh, ten się nawet udawać nie trudzi. Jeśli przemówi, to już wielka łaska. Chce się ożenić, bo się czasem nudzi. Przynajmniej już od jęków ocale. Mnie by ta pewność nie cieszyła wcale. Niech każdy kocha i wtem ma swą karę. <noise> Gdyby można miłości dać wiarę. Byłoby szczęście większe na tym świecie. Było przed laty. Wszak pamiętasz przecie, cośmy czytały. Czy ja mam w pamięci? Jak tylko wspomnę, w głowie mi się kręci. Scena ósma. Aniela i Klara. Albin wszedłszy, opiera się o ścianę. Oka nie spuszcza z Klary. Pani Dobrójska wchodząc. Kocha się, kto się kłóci. Dawne to przysłowie. Czy się ciocia kłóciła? O, zielono w głowie. O nie. O tak. Dlaczego? Klara, moja mama, bywa bardzo rozsądna. Aniela samo. Zgadzamy się we wszystkim. Radzimy wzajemnie. Kiedy dwie głowy radzą daremnie, rozsądna zatem Klara rozsądnej Anieli zapewne jej uwagi rozsądnej udzieli, że grzeczność, a szczególniej w swojej matki domu, najmniejszej przynieść krzywdy nie może nikomu. A nawzajem Aniela poradziła Klarze, że obojętność szydzić niekoniecznie każe. Trzebaż się starać o pana Gustawa? Ale nie krzywić, nie dąsać się zawsze. On nas nie widzi. I ślepy, i niemy. Mamże go błagać o względy łaskawsze? Mówić, gdy milczy, gdy nudzi, zabawiać? Jakaż na wsi może być zabawa? I z wieśniaczkami o czymże rozmawiać? Nie wszystko straszne, co czasem zastrasza. Mają wady mężczyźni, ma także płeć nasza. Zatem szale rozsądku ta strona przeważa, co swoje błędy karci, a cudzem pobłaża. Scena dziewiąta. Albin stoi. Przy nim siedzi przy stole Klara, Aniela i pani Dobrujska, robótkami zajęte. Gustaw wchodzi i siada na krześle. Ten... Przecie deszcz ustał, pogodniej na niebie. Arcyprzyjemna przyjemna aura w samej rzeczy, że grzecznie bawię, nikt już nie zaprzeczy. A teraz kolej Anielo na ciebie. Albi mówił właśnie, że z nowej chmury nowa grozi złota. No, dla mnie pochmurno, Och, nawet ciemnota. Bo i nadzieja powoli już gaśnie. Kiedy mym smutkiem Klara ucieszona. Ach nie, wcale nie! Smuci się i bardzo! Yf. panie pracują! Mężczyźni tam gardzą. Klara nie może rozmawiać spokojnie. No lada dmuchnięcie tej iskry roznieci. <ścoughs> Ach, proszęż mnie tak nie ścigać oczyma. I tego wzbraniasz? Ach, bo miar nie ma. Żeby choć mrugnął, mogłabym się skrzywić! Uch. Pan Gustaw mógłby i słusznie się dziwić, że wiejska cisza, zwłaszcza w tej porze, dla kogokolwiek przyjemną być może. Nie, wieś ma swoje wdzięki. Mówię szczerze. Na wiosnę kwiatki, listki, trawki świeże, a w lecie, w lecie. Są te... Piękne żniwa. No i w jesieni... Także coś tam bywa. W zimie wieczory. Tak, w zimie wieczory są... Są zabawy. O, są każdej pory. To co tego? Ciii. Chodźmy stąd wszyscy my samego. Moja mamo, proszę. Ja także za nim suplikę zanurzę. Wszakże się wyśpi jak sobie pościelę Tak sobie posłał, niechże śpi dowoli. No, o trzeba pan. Prędzej. Psst. Powoli. Wszyscy wychodzą. Gustaw śpi. Scena dziesiąta. Gustaw nadal śpi. Wbiega radost. Gustawie Mój Gustawie! Okrutny Gustawie! Tak, Mościa, dobrodziejko. Ja się na wsi bawię! <laughs> Śmiać się! Muszę kiedy łajać chciałem. Zasnąłem trochę. A gdzie tam? Spałem, spałem, stryjaszku, kochany. Wart twego gniewu, wart jestem nagany. Guciu, kochany. Ale ja się boję, że ty dziękujesz i znów robisz swoje. Nie! Teraz jestem... będę zakochany. Z samym Albinem na wyścigi idę. Ach, czekaj. Nową naprowadzisz biedę. Za Zadwinki wezmą nagłość tej odmiany. Nie. Westchnę tylko raz na pół godziny, lecz patrzeć będę. Tego mnie nie zganią. Ale jak patrzeć? Już wiem. Wzrok jedyny, jak niegdyś patrzał stryjaszek na panią... Cicho, cicho bądź. Ty widzisz szalony. Ale co gorzej... Co mnie trochę smuci, że panna na mnie okiem nie rzuci. Ach, mój Gustawku, wszak ty szukasz żony. Chciał, żebyś takiej, co ściga oczyma, jakby wołała kto kogo przetrzyma? Lub tej, co spojrzy i westnie przed siebie, jakby szeptała poszłabym za ciebie? Nie! Ja chcę, chociaż niby jestem trzpiotem. Niby. Dobrą mieć żonę. Tak, to wątpiotem. I gdybym nie czuł przymiotów anieli, już byście mnie tu dotąd nie widzieli. Ach, jakiż Aniu przemówił przez ciebie. Prawda? Rozsądnym umiem być w potrzebie. Ach, strasznie, strasznie. Myle tylko trwale. Idę więc biegać, śpiewać. Tego wcale. Sam się zadziwisz, jak się dziś poprawię. Czekaj, zmił się na Boga Gustawie. Koniec aktu pierwszego. Akt drugi. Scena pierwsza. Pani Dobrójska i Radost. Tak, tak. Panie Radoście, podzielam Twe żale. Ale mnie się pan Gustaw nie podobał wcale. Miłość własną, przeczącą, co drugim należy. <gryw> Najtrudniej mi przychodzi przebaczyć młodzieży. O, tej wady Gustaw nie ma. Ma tylko zalety. A żadnej wady, prawda? Ach, mama, ma, niestety. A tą jest? No, roztrogienie, wesołość, pustota. No, co mam obwijać? Trzpiot. Nie widzę w nim trzpiota. Ach, mości, dobrodziejko. Cóż to już zaprzeczę. Ale ma serce dobre. Głowę nie odrzeczy. Wszystko dobre w nim widzisz. Ach, kocham go jak syna. Ale tylko ja jeden. To nie moja wina. Ja Janiela się krzywi. No i wprawdzie ma czego. Jednych gustawek. Wszyscy bij, zabij na niego. Bo mówiąc między nami, ten gustawek luby wyrabia ze stryjaszkiem, co mu się podoba. Oho ho! Jedna nie przeminie doba, żeby mu paternoster nie wleciał do ucha. O tak, wiem dobrze. Wać pan zrzędzisz, on nie słucha. Pani to dobrodziejka, psujesz panny swoje. Ja psuję? Pani! Bój się Boga! Ja się boję. Lecz tak jest. Drżą przede mną! Zapewne! I pewnie! Szkoda, żeś tu dziś nie był, jak płakały żewnie. Cóż? Jakieś śluby. <laughs> Dziecinne zamiary! <laughs> o których nie chcę wiedzieć, domyślam się ledwie. Długo przy matce Klary bawiły obie dwie. Wiesz, jakie przed oczyma miały tam pożycie. Przytem kilka złych książek przeczytanych, skrycie. Równie jak mego szwagra gorszące rozmowy, wpoiły nie w ich duszę, ale w młode głowy. Ową nienawiść mężczyzn, którą ciągle puszą. Na no cóż więc zbijać myśli, co się zmienić muszą? Zmienić się zmienią pewnie, lecz kłopot dla gucia. Zresztą lepiej za mało niż za wiele czucia. – Ach, mości dobrodziejko. No, – Zawsze radost jeszcze? – Zawsze. – A idź popieścić gucia. – Już ja go popieszczę. Pani Dobrujska odchodzi. Scena druga. Radost sam. – Co ja pocznę z tym chłopcem? To rzecz niesłychana, żebym go mógł u związać jak barana, przywieźć gwałtem przed ołtarz, narzucić mu żonę szczęście dla obojga było zapewnione. Scena trzecia. Radost i Gustaw. A co, stryjaszku? Wszak poprawa wielka? Gdybym nie widział, nie dałbym wiary. Tylko coś trochę brudzi mi Anielka. Już tak za pan brat? Jakby z jednej pary? Dąsa się na mnie. Anielka? No proszę. Ale im rzadsze, tym większe rozkosze. Niech mało mówi, a kocha bez miary, bo... Coraz więcej za sercem mnie chwyta Ale stój, czekaj, zatrzymaj w pędzie Wiesz jaki zamiar Anieli i Klary? Nie Żadna za mąż nie chce i nie pójdzie Jak to, stryjaszku? A to nie do wiary Chcą mężczyzn zgubić Trwać w panieńskiej cnocie Może tak wszystkie Oj, ty, ty mój czpiacie Radost odchodzi Ten wzrok oziębły, a miłosne oko Westchnienie w piersiach zamknięte głęboko, czoło pochmurne, kiedy twarz się śmieje, na honor, lubię, kocham się, szaleję! Scena czwarta. Gustaw. Wchodzą Aniela i Klara. Po długiej wojnie zawieszenie broni. Pokoju, proszę. Któż od niego stroni? Nie każdy godzien. Pierwszy więc warunek? O, nie tak bystro. Wzajemny szacunek. I neutralność moja. Być nie może. Zwoć ci zdradzać wszak najmilsza sztuka? Każdy z nich luby w niej nagrody szuka. Im więcej ofiar naliczy, nakłamie, w tym chwalebniejszy uwieńczy się z nami. Bardzo panią żałuję. <noise> A bardzo panu dziękuję. Lecz jeśli łaska z jakiegoż powodu? Że z tak niewinną duszą, tak za młody już doświadczyłaś, co to jest męska zdrada. Już doświadczyłam? I któż to powiada? Zdrowy choroby, bogacz nie zna nędzy, tak równie zdrady, kto nie był zdradzany. Z kilku zaś książek, czytanych czym prędzej, rozsądek wzbrania ogólnej nagany. Ależ i przykład zostaje w pamięci. O przykład, przykład dobre i złe mieści, ale najczęściej złem nas tylko nęci. Mszcząc zatem krzywdy całej płci niewieściej, nadobna Klara, Poprzysięgła sobie nie uszczęśliwić żadnego z czcicieli. Któż to mówił? Kto? Albin. W tym sposobie pan Gustaw pewnie ze strony Anieli podobne śluby wkrótce nam ogłosi. Każdy się chętnie własną dzieli klęską. Panna Klara walczy duszą męską, i zapał, który jej rumieniec wznosi, czas amazonek przed oczy nam stawia. Zapał? Jest zapał. Ja wiem, co objawia. I powiem, powiem sto razy powtórzę. Iż moja dusza znieść mężczyzn nie może. Nienawidzić ich moje przedsięwzięcie? Dwakroć przysięgłam i dochowam święcie. Klara odchodzi. Scena piąta. Aniela i Gustaw. Nie zasłużyłem na nienawiść wcale, lecz na gniew bardzo. Nie na mój. N na twój, pani. Nic nie wiem. O wiesz, lecz przebacz wspaniale temu, co szczerze własną płochość gani. Czemuż z do mnie? Ach, jakież pytanie! O czyjeż więcej mogę ja dbać zdanie zbłądziłem. Czy tak? Wyznaję. Więc wierzę. Przebacz. Niech i tak będzie. Szczerze. Szczerze. Jest, że wiadomy zamiar mego stryja. Jest. I że temu matka pani sprzyja. Wiem. I to wszystkim najdroższe życzenie: Piękna Aniela nie spełni? Nie. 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 Dość krótko. Ale otwarcie. Aż miło. Czy w rzeczy śluby? Ja nic nie wiem o tem. Nie chcesz iść za mąż? Teraz nie. Lecz potem? Któż przyszłość zgadnie? Czemuż zgadnąć nie ma? Wszystko to być może. Jednak ja małą uwagę przełożę. Nie chcesz? Nie czyń więc nadziei wbrew zdania, ale porywczość niech mi jej nie wzbrania. Czyż ty nie wierzysz w miłości ku tobie? Nie wierzę. Żądaj dowodów ode mnie. Powiedz co czynić! W jakim bądź sposobie wszystko wypełnię! Nie mówić mi o tem! Tak? Tak! M Mam milczeć? Proszę! Długo? Zawsze! Nie, nie mogą być rozkazy łaskawsze i przyjemniejszym udzielone zwrotem. Kochać i milczeć! Przednio wyśmienicie! Milczeć i kochać! I tak całe życie! Skądże wstręt taki? Skąd wstrętu przyczyna? Może go zmniejszę, jeśli moja wina? Ale ją wyjaw, niechże ją wiem przecie. Ja, Trentu nie mam do nikogo w świecie. Z otwartą duszą, jak przed BÓSTWEM stoję. W Twem ręku szczęście i nieszczęście moje, wznieś je na szali, ale wznoś pomału. Jak to, bez słowa odchodzisz ode mnie? Tej więc, do której zawsze nadaremnie każdy w nieszczęściu słuszne prawo rości? Patrz, u nóg Twoich błagam Twej litości, Aniela. Odchodzi. Scena szósta. Gustaw nadal klęczy. Na to wchodzi Klara. A to co znaczy? Czy dziękczynne modły, czy też pokuta za śmiałe nadzieje? Bystre domysły tym razem zawiodły. Yy, sprzykrzyło mi się ciągle chodzić, siedzieć i kląkłem. Nie, nie. Ja wiem, co się dzieje i będę mogła dokładnie powiedzieć. Słów nie słuchano? Cóż więc pozostało? Do nóg, miłość lub śmierć. Lecz wypadało mieć w ręku szpadę, sztylet, nóż stołowy, albo nareszcie mordercze nożyczki. I cóż, stoimy bez czucia, bez mowy? Jak to i wszystko od pierwszej potyczki? Ach, to zwycięstwo tak łatwe, prawdziwie, że się nie cieszę, lecz łatwości dziwię. Kołczan już próżny, zatem żart na stronę. Ach, panno Klaro, widzisz mnie w rozpaczy. O, znajdę jeszcze na ronę, Ale bez żartu, co ta zmiana znaczy? Jest, że to może snu rannego skutek albo do wcipu nagłe przesilenie? Nadto głęboki czuję w sercu smutek, nadto bezstronnie moje błędy cenię, aby mógł zwracać do dowcipne pociski. Cel moich życzeń, którego był bliski, teraz niestety prawie z oczu tracę, a najboleśniej to rozdrażnia duszę. Że własną winę własnym szczęściem płacę i że zbyt słusznie jeszcze przyznać muszę. Wyższości mężczyzn nad zdanie kobiety nadto przed chwilą doznałam Niestety Bym teraz śmiała sprzeczać się z uchwale Lecz szczera skrucha i te chlubne żale Z jakiejże wielkiej pochodzą przewiny Ach, Panno Claro Poznałem aniele Dotąd rozpaczy nie widzę przyczyny Poznawszy Widzę jak błądziłem wiele Aha Pan Gustaw zapewne ją kocha Ubóstwia powiedz A powiesz za mało hmm. Nie jest, że to skłonność płocha? Miłość najczystsza, jaką niebo dało. Ależ ta miłość, będziesz ona stała? Z życiem trwać będzie. Z życiem tylko zgaśnie. I pewnie wierzyć anielka nie chciała. Nie chcę jej słuchać. Stąd ta rozpacz właśnie. To źle. Ale mnie słuchałaby może. Co miłość nie śmie, to przyjaźń kreśli. Gdy jej poprawę i ten żal przełożę... Niech. Panno Claro, zgadłaś moje myśli. Powiem jej, jaki pan Gustaw był przudy. Mocnych farb użyj, nie szczędź mi nagany. Że był wesoły, jak to zwykle młody. Trzpiot komyślny, płochy, roztrzepany. Próżny, zły, dumny, zakochany w sobie. To, to trochę nadto. To będzie za wiele. Że wiejskie dziecię widział w jej osobie. To trochę dużo. Że mnie miał w swej dumie, iż grzeczność na wsi godna pośmiertna. To bardzo dużo. Że brak na rozumie. Chola, to nadto, obraz zakazany. Moc tych farbiore biorę, nie na gany. Ale jej powiem zaraz z drugiej strony, że się poprawił, kto się uznał w błędzie, że miłość szczera, którą uniesiony, im wolniej wzrosła, tym wytrwalszą będzie że jeśli jeszcze nie jest jej wzajemną, winna przynajmniej wynagradzać wiarą. Mm -hmm. Tak, tak. Wszystko, moja panno Klaro. Czytasz w mym sercu, myślisz razem ze mną. <noise> Dłużej wytrzymać nie mogę. Moja panno Klaro, moja. Przed nią znalazłam więc drogę. Oręż wypada, pęka twarda zbroja. I czegóż męska przebiegłość zastrasza? Niech straszy raczej własna słabość nasza Bo kto nie zechce, ten tylko nie przyzna Że do zwalczania nietrudny mężczyzna Ufaj mu szczerze, a w postaci męża Ujrzysz zwinnego, zjadliwego węża Uprzyj się woli, chciej mieć własne zdanie Lwem rozdrażnionym, tygrysem się stanie Ale znaleźć wtór do jego piosneczki Jak zwyciężona wychodź z każdej sprzeczki W jego rozumu kręć się zawsze kole A na jedwabiu wywiedziesz go w pole jeśli się mylę, to próbka dzisiejsza mego mniemania zupełnie nie zmniejsza. Co wyraziwszy szeroko i długo, mam honor zostać uniżoną sługą. Klara odchodzi. Scena siódma. Gustaw sam. Aniela dobra, ale uprzedzona. Co ufność nie chce, niech dobroć dokona. Romans ułożę. Jej zrobię zwierzenie. Na czas kochankę w przyjaciółkę zmienię. Zyszczę jej litość i wezmę obrony. Łączy dwa serca sekret podzielony. Scena ósma. Gustaw. Albin stara się niepostrzeżenie przejść. Otóż to. To jest przyczyna. To powód wszystkiego złego. Chodzi, łazi cień Albina. Płacze diabli wiedzą czego. Już łzy lejąc w dzień i w nocy, sam się zmieniasz we fontannę. A tymczasem bez pomocy ja mam. Znosić twoją pannę? Nie kocha ją tak poddanie. Wzajemną ci się stanie. Nie daj władać rządzić sobą, aż rząd tobie sama przyzna. Nie nuć płaczem i żałobą, a zwyciężysz jak mężczyzna. Inaczej myślą wariaci: bądź zdrów. Niech cię wszyscy kaci. E, a gdzie poszła? E, kto? Tego nawet nie wie. Gustaw odchodzi za Anielą. Psz. I jemu teraz szkodzę w strogim gniewie. Gdzież mam wylać łzy moje, gdzie podziać westchnienie? Scena dziewiąta. Albin. Wchodzi Klara. Nigdyż Klaro nie przyjdzie chwila wypłakana, kiedy Balsam otrzyma sroga serca rana. O otrzymać może, A ale nie ode mnie. Ja kocham. Ja wiem. Zaczekam. Daremnie. Błagam. Dość tego. Okrutna. Być może, obym mógł przestać kochać. Przykre mi częste są jego cierpienia, że szczere wierzę, lecz to nic nie zmienia. Na głos mężczyzny Klara Raucha nie ma. Nienawiść wszystkim przyrzekła, dotrzyma. Okrutna! Tym słowem śmierć! Ach, śmierć, śmierć przynoszę! Wkrótce tej nowej chluby świat ci pozazdrości. Żaden mężczyzna dotąd nie umarł z miłości. Bo żaden nie mógł, ale niejeden chciał szczerze. Chęć więc za skutek trzeba wziąć w tej mierze. Obchodząc zatem śmierć pana Albina... Moja żałoba od dziś się zaczyna. Ech, dobrze dobrześ widzę, że radził szczęśliwy Gustawie. U cóż radca stanął poradził łaskawie? Nie kochaj, rzekł tak czule, a będziesz kochany. Nie kochaj, proszę już mu na zawadzie. Że ktoś jest wierny i w tym szczęście kładzie? Już go to korci, już by chciał odmiany. Dwa lata wzdychasz, płaczesz, a sam nie wiesz czego. A sam, sam nie wiesz. Słyszał kto co podobnego? Każda już zechce zadać tak długą Pokute. A on chce dobę, godzinę, minutę? Nie, nie daj jej są rządzić. Nie daj rządzić, brawo! Nie daj! No proszę, to mi piękne prawo. Eee, a ty nią rządzić będziesz. Co, co? Będziesz rządzić? A zaraz rządzić, zaraz rządzić chcecie. Jakże tu ma być porządek na świecie? Jednak słuchać go nie chcę. Co każesz, to zrobię. To radca, to profesor. Cóż zrobić? Puść sobie. Aha. Albin, ukłoniwszy się, odchodzi. Gada i gada, milcz, milczy, idź, idzie, stój, stoi. A niech że się sprzeciwi, niech się Boga boi. Bo ta uległość mimo woli zdania i nienawidzić, kochać go wzbrania. Koniec aktu drugiego. Akt trzeci. Gustaw Nevenarodowicz. Aniela Ania Chybińska. Radost Wojciech Hibner. Klara Natalia Geworgian. Scena pierwsza: Aniela i Gustaw. Anielo, mimo radości rozkazu, serce ci moje odsłonie od razu. Kocham. Ach, już żem tylekroć słyszała. Ależ mi pozwól, nie ciebie, Anielo. Miłość to zatem ku innej osobie? A cóż by mogło bronić przeciw tobie? Kochałem wtedy, kiedym ciebie poznał. Stąd to dwuznaczne my postępowanie podpadło waszej tajemnej naganie. Czułem jej słuszność i boleśnie doznał, że choć bez winy jestem jednak winny. Lecz sama powiedz, byłże środek inny? Ja tylko śmiało to powiedzieć mogę, że w tym zamęcie jedną widzę drogę. Wyznać stryjowi. Ach, ilż to razy do nóg rzucony i ze łzami w oku, wszystko wyznając, błagałem wyroku. Cóż mówi na to? Powtarza rozkazy. Ty masz niestety zostać moją żoną, którą mniej zamiar, więcej wstręt oddala, a zaś kochankę sercem poślubioną, nawet przed sobą wspomnieć nie dozwala. Dlaczego? Długiej trzeba by rozprawy. Lecz krótko mówiąc, do odwiecznej sprawy i pojedynku, co ze sobą mieli mój stryj i ojciec Anieli. Anieli? Niestosowne jedno macie obie. Stąd jakiś pociąg zaraz w pierwszej dobie, jakby ku siostrze uczułem ku tobie. Dziwnie. O, gdyby ja tylko kochałem, a męki moim tylko były działem. Panie Gustawie, co to jest, o Boże? Zabić się, zabić? To bardzo nieładnie. To grzech, wielki grzech. Kto w niego popadnie, na tamtym świecie wiecznie cierpieć może. Ratuj mnie. Będę będę, lecz czy mogę? Możesz. O śmierci nie będę słyszała. Nie. Jeśli ja jeszcze dotąd trzęsę cała. Chcesz więc? Ale jak? Ja ci wskażę drogę. Wstaw się do matki. Dobrze, ja się wstawię. Niech mi przebaczy. Ho, przebaczy pewnie. Proś. Będę prosić. Błaga płakać drzewnie. Zostajmy tylko tak jak do tej chwili. Ja niby zawsze zakochany w tobie, ty na tę miłość patrząc obojętnie. A później, gdy nas już będą naglili, głośne, wyraźne oświadczenie zrobię. Ty mi odmówisz w podobnym sposobie, tym zwrotem twoją matkę to nie zdziwi. A mój stryjaszek, choć się nieco zdziwi, brak posłuszeństwa zarzucać nie będzie. Wtedy dopiero wzywam Twojej obrony. Przebłagasz matkę, oświecisz w tym względzie. Rozumiem, dobrze. Więc bez nienawiści? Będę się cieszyć, jak się nasz plan ziści. W tobie jedyna opieka, obrona. Bez ciebie szczęścia nadzieja stracona. O, niech swej ręki Aniele otrzymam. A dosyć czucia, dosyć życia nie mam. Bym mógł odwdzięczyć dobro mi nadana, Co mu go niegodny, lecz godnym się stanę. Scena druga: Aniela i Gustaw. Radost wszedłszy niewidziany. Słyszał Co? Słyszał? Brawo dzieci, brawo Przebacz mi stryju A to co znaczy? Kiedyś już słyszał, łajże mnie aż wawo Gociu Gniewaj się Lituj się rozpaczy Niech mnie twa ręka srodzy nie odpycha A gniewaj się, że stryjaszku do licha Słuchaj no czpiocie Lepiej to za mało Czyś to ty oszalał? Dobrze Już się stało Tego już nadto Wszystko jej wyznałem a nuże teraz, z największym zapałem. A do stu katów? To, to, to. Drwisz sobie. Stryju mój, stryju. Chcesz mnie widzieć w grobie? Dosyć tych żartów? Dosyć już, mój panie. Rób sobie co chcesz. Niech się co chce, stanie. Ja szalonemu nie chcę szukać żony. A tu waryjat. Wyraźnie szalony. Radost odchodzi. Scena trzecia. Aniela i Gustaw. Cóż teraz będzie? Ścierpło mi kolano. Nie dał się zmiękczyć. To rzecz niesłychana. Może nie słyszał? Jak to może? Może. Samaś mówiła. Nie, ja bym się pytała. Więc bez potrzeby ta utarczka cała. I w najmniej dobrej wyprawiona porze. Bo, że nie słyszał, jestem pewny. w Prawie. Lecz o co idzie łatwo teraz zgadnie. Wszystko zerwane niewczesnym zapałem. Tak mnie znienacka i tak podszedł zdradnie. Cóż ja nieszczęsna pomogę w tej sprawie? Mojego planu powierzyć nie chciałem. Jakże też można w porywczym zapędzie zniszczyć od razu coś mi przedsięwzięli? Biedna Aniela, ileż cierpieć będzie? Jakże nie kochać tej luby Anieli? Kochać ją trzeba. Bo przysięgłem sobie. Ach, chętnie wierzę. W tem moje życzenie. Sama więc widzisz, w tobie tylko w tobie pomoc mam jedną, a wszystkie nadzieje. Cóż ja pomogę i cóż się odmienię? Radost, tak dobry dziś zemstą goreje. Jeśli nie słyszał, wszystko ja naprawię. Nie trać więc czasu. Idź, panie Gustawie. Gustaw odchodzi scena czwarta. Aniela sama. Dziwnie i dziwnie brzmią mi jeszcze uszy słowami dotąd nieznanymi dusze. Jak on ją kocha i pewnie nie zwodzi. Wszystko, co powie, wzrok jasny dowodzi. On z nią szczęśliwy, ona z nim szczęśliwa. I na czymże im, na czym jeszcze zbywa? Jednego słowa do szczęścia im trzeba. A do jakiego, do jakiego nieba? Ufają sobie, kochają się szczerze. Jest żem szczęśliwa, że w miłość nie wierzę. Jednak ta miłość jest, trwa dowiedziona. O Boże, serca nie czuję śrutłona. Scena piąta. Aniela, wchodzi Klara. A czegóż tak dumasz? Piszesz dzieło może? Ach, Klaro, Klaro, żebyś ty wiedziała. Lecz twoja przyjaźń zdradzić nas nie może. Wszystko ci powiem krótko, więc rzecz cała. Gustaw już nie mnie, lecz kocha Aniele. Kogo? Aniele. Ale radost broni. To wielki sekret. Nie wydaj dla Boga. Ależ nic nie wiem. Bo to już za wiele. Co? Ta zawziętość. Nienawiść zbyt stroga. ja? Radosta. I do kogo? Do niej. Ależ. Nie dręcz się obawą daremną. Gustaw się wcale nie chce żenić ze mną. To źle. Mężczyzna powinien chcieć zawsze, a żeby poznał, jak kobiety gardzą. Zwłaszcza ten Gustaw, co to uczy rządzić. On i tak biedny. Biedny. Musiał błądzić. Wzbudził więc, widzę, uczucia łaskawsze. Ja wszystkich mężczyzn nienawidzę bardzo, ależ on swój los w moje ręce składa. Bronić go muszę. Tak? I bronić rada? Rada, nie rada, zdradzić go nie mogę. Zdrać go, zdrać moja duszko, zdrać sułtana. Nigdy, przenigdy. Ja tobie pomogę. A to nie. Ja tak szczerze kochana Znowu nic nie wiem Wszystko ci wyjaśnię Mówże. Gdzie mama Wołała cię właśnie Ona tak dobra i jej wszystko zwierzę I tylko jeszcze więcej nikomu Moja anielko niech cię pan Bóg strzeże by z męskiej sideł nie poniosła sromu Ja twoją nienawiść już słabnącą widzę O Jak cię kocham ja ich nienawidzę Wchodzi radost Ależ pan proszę Aniela i Klara wybiegają hmm. Spłoszone Coś tu znać Gustawa, gotu bym przysiąc, że to jego sprawa. Oj, Guciu, Guciu, kiedyś ja przepłoszę. Scena szósta. Gustaw wchodzi nucąc. Widząc Radosta, próbuje uciec, lecz Radost jest szybszy. Czekaj, no czekaj, chodź, chodź, mam cię, ptaszku. Co to znaczy to przebacz, stryjaszku? To tak. Jak to tak? Od tak. Co to znaczy od tak? Niby nic. Nic? Nic. To nic nie było. Przebacz strioszku z litu się rozpaczy. Ach, to rzecz jasna, w miłości miło. kiedy się czasem, bo któż to zaprzeczy, kłótnia lub sprzeczka albo z innej rzeczy, w potęgę czucia moc niby mająca. Sama od siebie walczy lub potrąca. Stąd koniec końców kres wszystkich igraszek, no to rzecz jasna. rozumiem striaszek. Ale czekaj, no ja nic nie rozumiem. Gaja wyraźniej powiedzieć nie umiem. Wanilii Albin, jak kot zakochany. Kto? Albin? Albin. A to nie do wiary. Y, tak, tak, ją kocha, ledwie, że nie skona. Nie ma gadania, to rzecz dowiedziona. Albin, ach, ten Albin. O, nie wszystko złoto, co się nam świeci. O, to sztuczka płocha. Jednej przysięga, a w drugiej się kocha. Ale za nią jakże idzie tobie? Co to magnetyzm? Ma magnetyzm? Co to? Co? Powiedz. Ale skąd o ten w tej dobie? Magnetyzm mówią, jest to wolna władza, co z ciała w ciało zdrój życia wprowadza. Jeśli rozumiem, niech mnie piorun trzaśnie. Kocha i będę kochany, to jaśnie. Jaśnie wyraźnie, lecz trochę zaśmiało. Śmiałość przed szczęściem, jak szczęście przed chwałą. Będziesz kochany. Ale nie bądź czpiotem. O mój To tobie myśleć o tym. Ach, czyż nie myślę i nie smażę głowy. Ja też ci zawsze dziękować gotowy. Dziękuj kiedy chcesz, lecz się popraw razem. Co się już stało za twoim rozkazem? I dobrze skończyć mam wszelką nadzieję. Byleś nie zważał, co się z nami dzieje. W zgodzie czy kłótni, we wrzawie czy ciszy. Niech oko drzemie, a ucho nie słyszy. Cóż z tego będzie? Co będzie? Wesele. Rozsądku, mało pewności za wiele. Koniec aktu trzeciego. Akt czwarty. Scena pierwsza. Gustaw i Jan. Gustaw chodzi zamyślony. Jan krok w krok za nim próbuje zawiązać mu chustkę na ręce. Zawiąż. Stało się, kocham ją szalenie, lecz ona. Wcale nic. Jak to nic? Nie ma. Na ręku wiąż tylko. Sprzyja. Ale jak będzie, gdy rolę odmienię? Jak? Kiedy zacząć? Niech się pan zatrzyma. Zatrzymać? Pewnie. Węzeł jest? Jest, tak? panie. Lecz jak rozwiązać? Za koniuszek. Ja nie. Słucham. Głupiś. Tak? Nie te zawija. Lewą nie piszę. Która, ręka boli? Co ci do tego? No, masz, zawiąż prawą. Pierwszy raz kocha. Ależ panie! No, aż wawo. Inna to miłość. To ta sama. Kłamiesz. Lewa. A, ręka. Jakże powoli. Będę kochany. rękę mi złamiesz. A którą, panie? Puść już do kaduka. Wiązać nie sztuka. Ale milczeć sztuka. Jan odchodzi. Scena druga. Gustaw i Albin. Już czuję wilgoć, zbliża się fontanna. Albinie smętne jak rosa poranna. Tak mgła złe z twoich napełnia dom cały. A jednak moje nie zmiękczyły skały. Porać mi, porać, ale niż rano. Źle żem poradził? Bóg to będzie sądzić. <grym> Cóż ci się stało? Drzwi mi pokazano. Rać mi więc, rać, tylko mi nie każ rządzić. Pierwej pocieszę. Mnie? Pocieszyć? Nieba Klara cię kocha Zbyt bolesne żarty Ręcze Nie wierzę Przysięgać ci trzeba Jak wiesz? Cóż to jest? Chcesz? Nie wiesz, uparty no, Ale nie żądaj, bym ci zdradził zwierzenie Ech. Ach, Gustawie, słów nie mam, łzy moje Cyt, Albine. Albinie Kocha mnie Szalenie Cóż teraz będzie? Albina o Mnie? Mnie? Z nią? Z Klarą? Ale jak na stroje tak ty grać będziesz Przyrzekasz mi święcie? Dobrze, cóż zrobić? Zwalić przedsięwzięcie, które twych nieszczęść przyczyną się stało. A potem zmusić, by prawdę wyrzekła: Szczęścia za wiele! Trzebaś ci tak mało? Z nią? Wielkie nieba Nudność, wielkie piekła Cóż chcesz? Słuchaj mnie Słucham? Daj jej uczuć, że inną kochasz Przebóg, nie kończ, ginę Czas jakiś Nigdy Dzień Nie chcę Godzinę Przód umrę Żyj więc Nie zmienię mych uczuć No to udawaj, że się zgasił w sobie Nie mogę Nareszcie, że kochasz nie tyle Udawać? Trochę Nie ufam mej sile A Bogdaj, żeś pękł no to milcz. Jak długo? Dzień jeden. Milczeć? Nie mdleć. Dzień? Nie wzdychać. Nie wzdychać? Ciężko na mnie. Razą drugą wszystko odzyskasz i po całej dobie będziesz mógł jęczeć, płakać, wzdychać, kichać. Tylko nie teraz, nie teraz, u licha! A gdy nareszcie, jak ty każesz zrobię, gdy pozna Klara, że Albin nie wzdycha, wtedy Albina że nie. Żenie. Do jutra? Daj słowo. Ale. Dajesz? Daję. I teraz bądź zdrów. Kochaj mnie. Idź sobie. Albin odchodzi. Scena trzecia. Gustaw. Aniela wchodząc ostrożnie. Słyszał radost? Nie słyszał. Ach, oddycham przecie! A wszystko on naprawił. Ginęłam z bojaźni. Tyle dobroci tak rzadkiej w tym świecie. Tyle dowodów troskliwej przyjaźni. Ileż wdzięczności nie obudzą we mnie. Cóż uczyniłam wdzięczności godnego? Chcesz dobrze czynić. Wszak to tak przyjemnie. Masz dziś sposobność. Proszę wskazać drogę. Rękiem skaleczył. I bardzo? Nic złego, lecz pióra całkiem utrzymać nie mogę. Gdybyś w tym razie zastąpić mnie chciała? Pisać? I co? List. List? Ach nie! Dwa słowa. Dwa? Do kogo? Do mojej anieli. Co? Takie listy ja bym pisać miała? I cóż w tem złego? Daremna namowa. Rękę skaleczył. To może kto drugi? Ach, któż na świecie moje troski dzieli? Komu się zwierzyć? Gdzie błagać usługi? Kiedy przed tobą daremnie się żale? Cóż ja mam robić? To nie pisać wcale. Jeszcze Anilo w kwiat życia bogata, znasz tylko rozkosz, a nie znasz cierpienia. Jeszcze szczęśliwa, nie znasz oddalenia. Nie wiesz, że wtedy cały ogrom świata jeden punkt tylko dla nas w sobie mieści. A tym jest chwila spodziewanej wieści. Otóż to miłość! Kochajże tu, proszę! Ach, kochaj, kochaj! Boskie to rozkosze! Ach nie! Dlaczego? Nie wiem, lecz się trworzę. Tworzysz, Lękam się. Jak dziecię lekarza, który mu jednak życie zwrócić może. Ach, obojętność naturę znieważa. Dusza niezdolna wybrać, kochać inną. Zimną rachubą każde czucie zaćmi. Lecz gdy miłością serce moje bije, gdy powiem kocham, w tym czas tylko żyję. Tak, gdyby miłość mogła być prawdziwa. Miłość jest jedna. Udawań tysiące. Wyrzec się światła, bo i ciemność bywa. Wyrzec się każą pozory mylące. Wierz mi, są dusze dla siebie stworzone. Niech je w przeciwną los potrąci stronę. One wbrew losom w tym lub w tamtym świecie znajdą, przyciągną i złączą się przecie. Ach, czyli już zdradzić jest, kiedy kto wstanie? Klara najpierwsza. Zbyt błędne mniemanie. Ile mnie złego, tyle jej korzyści. Komu, co? Klarze? Rados ją zaślubi. Rados? Jak tylko zamiaru nie ziści, przez zemstę ku mnie z Klarą się ożeni. Mnie wydziedziczy i na zawsze zgubi. To być nie może. To się nie odmieni. Ona nie zechce. To już ułożono. Stręt jej szczery. Szczery czy nieszczery, radost majętny ojciec Klary chciwy. Ale jej śluby? Śluby, sen prawdziwy. I ty, Anielu, rzuć tę ciemną drogę. Póki czas tobie, a ja przestrzec mogę. Ach, być kochanym wszyscy szczęściem głoszą. Mym zdaniem kochać jest większą rozkoszą. Dla dobra innych cenić własne życie. Dla nich poświęcić każde serca bicie. Otóż to szczęścia rzetelne zalety. I ty, ty wreszcie chcesz się ich niestety... Nigdy przenigdy! Ach, ja nie wiem jeszcze. Ale chcę pisać, niech się moje zdanie jednej łzy w świecie przyczyną nie stanie. Niech w szczęściu drugich własne dziś umieszczę. O, gdybyś mogła w moim sercu czytać... Ależ Gustawie! Lecz nie chciej się pytać. Więcej bym wyrzekł, niż wyrzec potrzeba. i papier. Dlaczegoż o nieba? Takim sposobem. Lecz ty mnie zrozumiesz. Umiałeś pojąć. Przebaczyć umiesz. Gustaw odchodzi. Aniela sama. Nienawidzieć? Tak. Każda plecie baje. Ale nie tak to łatwo, jak się zdaje. Z gniewu w nienawiść droga bardzo bliska. Kiedy dotknęła jaka czynność zdradna... Kiedy czulek to nam rękę ściska, jak mamę kocham, nie potrafi żadna. Scena czwarta: Aniela. Wchodzi Klara. Kto tu był? E, jak to, kto? Kto tu był z tobą? E, Gustaw przychodził. Rozwodził swe żale. Trochę. Tak długo mówiliście ze sobą. A jak cię kocham, tak niedługo wcale. I cóż nowego? Nie dasz temu wiary, że jednym słowem chce się żenić z tobą. Ze mną? Oto to, oto o to, to mi radość Toż będę dręczyć i męczyć bez miary O, panie Guciu, będziesz ty miał zadość Ale nie Gustaw, radost Radost stary? Radost, Gustaw Ja nie chcę Ja wierzę Ja nienawidzę Wbrew twej nierawiści, jak Gustaw jego zamiarów nie ziści Przez zemsty tylko z tobą się ożeni I któż mnie może przymusić w tej mierze? Ojciec twój, ojciec, co tak złoto ceni A radost bogacz, życzą dowiedzioną nie ma co mówić, będziesz jego żoną! Otóż nie będę, otóż się nie boję. Ma ojciec wolę, ja mam także moje. Nie boję się, nic. Cóż ja teraz zrobię? Jak raz mój ojciec co ułoży sobie, to wszystko za nic, to ratunku nie ma! Jakoś to będzie. Idź ty za Gustawa! A nasze śluby? No niechże je dotrzyma jedna przynajmniej gdy nie może mobie. Lecz Gustaw kocha, o, nieszczęsna sprawa! Pójdę do cioci! Powiedz, a w sekrecie? idź, nie tak czasu. Poradzi mi przecie! Nie da mi umrzeć przy tym starym gracie. Idź, idź! Zbyt droga każda nam godzina. Wolę już klasztor albo i Albina. Klara odchodzi. Scena piąta. Aniela i Gustaw. Gustaw wchodzi z kałamarzem, piórem, papierem. Otóż jest wszystko, bierzmy się do dzieła. Przestrzegłam Klarę? Przednio. A jak powie? Komu i na co? Mojemu stryjowi. Ja ręczę za nią. Jakże to przyjęła? Że w nie płakała. Ja tym łzom nie wierzę. I któż jej zwinien? Albin kochał szczerze. I dotąd kocha. O, nie kocha wcale. Ja to wiem lepiej. Kocha, lecz nie klarę. Bajkę ktoś zrobił. Proszę mi dać wiarę. Albin, nasz sąsiad, bawi tutaj stale. Wiemy, gdzie bywa. Jego związki znamy. Kiedy więc szczerze z tobą mówić mamy? Albin się kocha, lecz się kocha w tobie. We mnie? Tak w tobie ledwie, że nie skona. Nie ma co gadać, to rzecz dowiedziona. Ależ dla Boga tak nagle w tej dobie? Zmińł się zwolna, bo można ślad tyle wzgardę odbierać w tak przykrym sposobie, a miłość w jednej zachowywać sile. Możnaż przy tobie, lubę, spędzić chwilę, Twą dobroć, wdzięki, <laughs> jednym wyrazem, można cię poznać i nie kochać razem? Powiedz, że sama. Zabawne pytanie. Mnie zatem kocha? Ale ja ci radzę, nie wiesz mu wcale, zmienne to kochanie, które w odporze czerpa swoją władzę. Klarze przysięga. Zesnu jeszcze drzemie? Wzdycha. Przez grzeczność. Płacze, nauk, ale pewnie. Piszmy więc. Anielo kochana. Pisz łaski swojej. Myli mnie to imię. Mnie kocha. Piszmy. Dobroci, anioła w naszym nieszczęściu zsyłają nam nieba. Wziął pióro w rękę, nieść ulgę tęsknocie. Ależ mnie tego pisać nie wypada. Wszak to ja piszę. A potem w istocie jakieś ci imię moje serce nada za Twoją dobroć, za dobrodziejstwo krocie. Piszmy więc. Piszmy. Nie bądź już w obawie, osoba, z którą stryj chciał mnie ożenić, nienawidzi mnie. Nie, Panie Gustawie! Jakże napisać? Potrzeba odmienić. Popraw, jeśli chcesz. O, chętnie poprawię. Sprzyja. Czy pewnie? Trzebasz słów koniecznie? Dosyć już tego, precz wszelkie ukrycie. Kocham, Anielo, kocham cię nad życie. Jak to? Pisz z łaski swojej. Jak tam było? Kocham. Ach, powtórz. Kocham cię nad życie. Wszak tak, a dalej? Dalej? Wierzyć miło. Piszmy więc. Piszmy. Lecz błądzisz w wymowie. Niech głos czuć daje myśl zamkniętą w słowie. A wyraz kocham obowiązki człowieka ku sobie, ludziom i stwórcy wyrzeka. Możesz o ziemble wymówić go kiedy? Ty kochasz matkę, brata, przyjaciela. Ja ciebie, ty mnie. Dla próby więc wtedy całą mu wartość niech twój głos udziela i ku mnie zwróci. Kocham. Czucia mało. Ja ciebie kocham. Kocham. Zbyt nieśmiało. Ach, kocham, kocham. Coraz lepiej, brawo. Powtarzaj często. Douczysz się w prawo. Piszmy więc. Piszmy. To idzie. – Nie. – Słyszę. No – Na potem. – Gustaw odbiega. – List! List! Ach, jak on dobrze pisze. Scena szósta. Pani Dobrujska wchodzi, Aniela kryje list za siebie. Ach! Co to sekret? Rzecz święta? Nie, nie. Mówcie sobie, co chcecie, moje panny. Ja najlepiej zrobię, jak się spytam Radosta. To najkrótsza droga. I on nam wszystko wyjaśnił. A Gustaw? Dla Boga. Gustaw, Gustaw, bajek narobił, że się kocha, wierzę. Lecz żeby radosny miał być wiadomym w tej mierze i wiedząc tu wprowadzał, temu nie dam wiary. Gustaw pewnie jak każdy ma swoje przywary, ale młody, przystojny. Myślałam toż samo. Oj, podobać się może. Może, moja mamo. I wiem, że jego serce lepsze niż gli głowa. Ach, lepsze, moja mamo. No i przykrość gotowa. Ach, gdyby ci się był Gustaw, podobał choć trochę. I nie, i nie. Radosta sprawki to zapłoche. Aniela wychodzi. Scena siódma. Pani Dobrujska. Wchodzi Klara. Ach, cóż ja teraz pocznę w tej ciężkiej niedoli? Może ojciec nie zechce iść wbrew Twojej woli. A jak zechce, jak zechce, posłuchać no trzeba będzie. To pociecha, to ojciec. Nie gań go w tym względzie. Chcę Twego szczęścia. Piękne szczęście, proszę, cioci. stary mąż. Ale dobry, co mi z tej dobroci? Zapomniałaś, żeś jeszcze pod ojcowską władzą, że nie wszyscy, jak Albin, uwodzić się dadzą. A znając swego ojca, łatwo zgadnąć było, że ta wzgarda Albina nie będzie mu miłą. I chociaż od zamęścia uwolni tym razem, wkrótce może przykrzejszym zmusić rozkazem. Ten radost tak się zdawał niepragnący żony. Młody Albin, przynajmniej miłością wiedziony i ma iść za mąż gwałtem, to wola Albina. Otóż i radost właśnie. Już wstychać zaczyna. Nie mogę z nim rozmawiać po takiej usłudze. Zaraz mu służyć będę. Pani Dobrujska odchodzi. Scena ósma. Klara wchodzi radost. Hehe, ja się tu nie znudzę. Cóż tam tak myślisz? O mężczyzn zagubie? Myślałam właśnie, co wyjawić, lubię, że gdybym kiedy była przymuszoną, mimo mojej woli zostać czyją żoną, świat biedniejszego nie miałby człowieka. Hej, do kaduka. I cóż to go czeka? Same zabawy, gry, uczty i bale. No, to nic złego. Będziesz się bawiła, owszem. Wesołość, ja sam zawsze chwalę. To nie chce zabaw? I spokojność miła. Strwonie majątek! Jak mąż nim obdarzy! Wydrę, a stracę! Zwycięży mocniejszy! Stroić się będę! Strój zawsze do twarzy! To nie chce strojów! To wydatek mniejszy! Ależ ja zawsze na przekór mu zrobię! On tak, a ja tak! On sobie, ja sobie! A ma podagrę, detce mu po nodze! Ej, do kaduka! Nie stanę na drodze! Lecz taką rzeczą grzesznik to nie lada! Co dla pokuty zechcecie za żonę. Chyba by znów, jak tamten powiada, to szczęście dla mnie było przeznaczone. Otóż go macie. Gdyż ja się nie boję. Słowom nie wierzę, a znam serce twoje. Ja nie chcę, nie chcę. Cóż będę robiła? Nie bądźże dzieckiem. Obym jeszcze była. Patrz na mnie. Znam, znam. Na pana młodego. Czy się przydaje, co? Ha, ha! Kolać po ślubie! Wszak ci to żarty. Ja żartów nie lubię! No nie płacz. Nie płacz. Nic nie będzie z tego. Nic. A na dowód przyślę ci Albina. Hm, to śmieszna sprawa i dziwna dziewczyna. Radost odchodzi. Klara sama. Tak, żarty, żarty. Nie ma ich w tym względzie. Jak się ożeni, to żartów nie będzie. Scena dziewiąta. Klara wchodzi Aniela. Klaro! Anielo! Wiesz ty co? Ja mniemam, że ta Aniela jest bardzo szczęśliwa. Daj mi tam pokój. Teraz czasu nie mam. Niech sobie szczęścia ile chce używa. Tak być kochaną. Jak Gustaw powiada. Cóż by mu z kłamstwa? Co? Pochlebia chlebia dumie. Ach, kto być wdzięcznym ten nie kochać umie Ty go nie słuchaj, taka moja rada. Jakie ty dziecko? Tobie to nowina, lecz nie mnie, duszko. Wszak ci mam albina. Oho, już po nim. Co? Ciesz się. Czemu? Zmianą. Jego? Nie kocha. Mnie? Ciebie. Skąd to wiesz? Wiem od Gustawa. Wszak jeszcze dziś rano wzdychał. Przez grzeczność. Błagał. Nauk. Pewnie? Nawet ci powiem. Cóż mi jeszcze powiesz? Że mnie nieszczęsnej ten ciężar przypada. Tobie? Mnie. Wiesz tu, mężczyźnie. Jak Bobr płakał żewnie, błagał, przysięgał, od miłości ginął. A koniec końców chorągiewkę zwinął. Widzisz, jak dobrze, że mnie kochamy? Prawda, Anielo. Chodźmy już do mamy. Prawda, Anielo? Dali do obiadu. Nie kocha. To wąż i wąż pełen jadu. Koniec aktu czwartego. Akt piąty. Scena pierwsza. Radost i Gustaw. Guciu, na miłość Boga, jedynego Boga, przyznajcie, Tyś coś zbroił. Skądże ta trwoga? Ja się teraz już kocham, szaleństwa nie zrobię. Ja, widząc mój rozsądek, dziwię się sam sobie. Obym ja się mógł dziwić, choć na pół godziny. Cóż więc znaczą te wszystkich poważone miny? Zacząwszy od Dobrujskiej. Na ciebie, lada, co się krzywi, to dobrze. Ale na mnie za co? A Aniela jaka się drżąca, to blednie, to płonie. Matka oka nie spuszcza, wzrok jej w córce tonie. Klara śmieje się, trzepie. Lecz w ciągłym przymusie. Abym wszystkie już kwiatki przeliczył w obrusie. Ty także nie swój piłeś tylko po swojemu. Ja zaś nic nie pojmując, dziwiąc się wszystkiemu, jeden ponoć rozsądny przy całym obiedzie, siedziałem między wami, jakby piła w kredzie. Miłość, stryżku, miłość. To cała zagadka. Aniela, klara, dobrze! Ale matka? Matka! Matka kochać nie może szala i szaleje! Jak to mówią, stryjaszku? Coś to nie rdzewieje. Ej, Guciu, tyś coś zbroił. Ja czuję przez skórę. Ja bym zbroił. Najłatniej no rozpędzę tę chmurę, gdy pójdę do Dobrujskiej. I pogadam o tym. Ona nie wie. Co nie wie? Nic nie wie. No, Szpiot śpiotem, proś, głaszcz, błagaj, zaklinaj. On jak wilk do lasu. I co mam z nim rozmawiać? Szkoda tylko czas. Radost odchodzi. Gustaw sam. Dobrze, stryjaszku, radość ciebie czeka, lecz mego planu jeszcze ci nie zwierzę, bo kto się kocha rozsądnego człowieka, powiernika nich nigdy nie bierze. Scena druga. Gustaw. Wchodzi Albin. Co, dobry radca i przyjaciel szczery? Dzięki, Gustawie, za twoje rozkazy. Spojrzała na mnie już dwanaście razy. A wyschnęła sześć. O nie, tylko cztery. I to dość na te, co nigdy nie wzdycha. Prawda, nie wzdycha, ale któż bez skazy? A ty wyschnąłeś? Raz tylko. I to przypadkiem. Ale bardzo cicha. Jak cię przynagli wyjść za drzwi licha? Co to za szczęście? Za niebios opieka. Tak rozsądnego, że mam przyjaciela. Że mi tak dobrych, świętych rat udziela. Tylko ich słuchaj. Co każesz, to zrobię. I słowa do niej, to pamiętaj sobie. Choćby płakała. Ach, choćby płakała. Ach, no kiedy ach. Za nic czynność cała. Choć wielem cierpiał, choć z potem na czole, wszakże widziałeś, jakim był przy stole, spojrzała na mnie, mój wzrok na suficie. Zwróciła oko, ja zerk na nią skrycie. Wtem cała sztuka. Prosiła mnie wody, ja nic. Prosiła soli, ja nic. Chleba, ja nic. Wtem sztuka. Nalała ci wina. A ja... Wypiłem. Bo pić zawsze trzeba. Bądź raz rozsądny. Patrz, bierz przykład ze mnie. Ach, tobie zrównać chciałbym nadaremnie. Scena trzecia. Gustaw i Albin. Klara wbiega, a zobaczywszy Gustawa, nagle się wstrzymuje. Nie, nie ma Anieli. W samej rzeczy nie ma. Siądź sobie w kącie i nie strzelaj oczyma. Ja w przód rzecz całą ułożę. Albin siada w głębi tak, że nie słyszy dalszej rozmowy. Czy mam winszować? Właśnie w dobrej porze. I czego, proszę? Nowego kochanka. Nie wiem o żadnym. Żartuje stryjanka. Panie Gustawie! Cóż to gniewać może? Żart zbyt bolesny. Jak to łzy? A zatem moją strianką szczerze nie chcesz zostać. Bole sto razy rozstać się z tym światem. Kiedy tak inna rzeczy postać? Inna? Los w jednym grozi nam sposobie. Trzeba więc stłumić wszelkie dawne właśnie, radzić wzajemnie i pomagać sobie. Lecz jak? Jak? Otóż tego nie wiem właśnie. Gdyby pan Gustaw chciał słuchać mej rady i niby stryja chciał zysić układy, zwłoki nam trzeba. Ach, wszakże tak chciałem, ale Aniela z niewczesnym zapałem widzę przed matką płał spowiedzi. Matka się krzywi, stryj się dziwi, śledzi, dochodzi, pyta i oto w tej chwili... Może już sobie wszystko wyjawili. Toż teraz będzie! Ach, panie Gustawie, czy by to jakoś nie można odmienić? Nie mi za zła natrętność w tej sprawie, ale czas nagli! Radost chce się żenić! Powiedz mi, tamte, czy kochasz tak bardzo? Kocham, nie kocham, ale tu mną gardzą. Ach, nie wiesz temu! Choćbym słuchał stryja, Aniela nie chce. Aniela ci sprzyja! Sprzyja i komuś nie sprzyja jej dusza, ale to tylko do wdzięczności zmuszę. Domyśl się reszty! Chyba się domyślę, bo nadto świeżo mam jeszcze w pamięci, jak panna Klara wypleniała ściśle. Te, które teraz chce obudzić chęci. Okoliczności niechaj mnie tłumaczą. No, okoliczności naglą pannę Klarę, lecz dla Anieli czyż to samo znaczą? Z jakichże względów mam dać teraz wiarę temu, co może pociąga mnie w skrycie? Zatem Aniele? Godna przywiązania. I chciałbyś szczerze? Poświęcić jej życie. Do się wahasz? Cóż ci jeszcze wzbrania? Niepewność. Znikła. A wzajemność. Czeka! A I to Aniela. Mym głosem wyrzeka! Tegom czekał. Mam więc pewność przecie. Jestem u celu. Wyróbcie co chcecie. I za Albina lękasz się męścia. Milczysz. Mam zgadnąć. Życzę zatem szczęścia. Ale Albin. Wiesz. Wiem, wiem. Lecz jest droga. Rozumiem. Daj mu pewność. Ech, dla Boga. Wiem już, wiem. Odejść z nim? Któż to powiada? Więc zostać? Męki! A więc moja rada będzie przyjętą? Będzie, będzie. Szczerze? Ach, szczerze, szczerze. A ja bardzo wierzę. Brać przedsięwzięcie, co wiecznym nazwano, a zmieniać w dobie. Nienawidzieć rano, a kochać wieczór, szkodzić niewinnemu, a za godzinę chcieć pomagać temu, że to jest płochość. Kto nie chce, to przyzna. I któż jej zdolny? Pewnie nie mężczyzna. Co wyraziwszy szeroko i długo, mam zaszczyt zostać uniżonym sługą. Gustaw kłania się i odchodzi. Scena czwarta: Klara i Albin. Jak to? Co to jest? Wszystko naraz ginie! To żarty! Zemsta! Trzymaj się, Albinie. Ja mu żyła, zdradziła maniele. Aj, płaczę. Winnam, winnam z każdej strony, Ależ, o jak cierpię wiele. Aj, strach. Albinie, już jesteś zemszczony. Aj, już nie wytrzymam. Rados, Rados chce się żenić ze mną. A ty? W przód umrę. I on ma nadzieję ciebie przymusić? Za ojca rozkazem. Co? Rados? Z tobą? Tego nie dożyję. Idę, Uwolnij, i pomszczę cię razem. Ach, Albinie, stój, stój. On go zabije. Wybiegają. Scena piąta. Wchodzi radost, za nim pani Dobrujska, a za nią Aniela. Gdzież jest? Gdzież on jest? Bez gniewu, bez złości. Trzymaj go, mamo. Miałbym wiedzieć o tym? Ja nie wierzyłam. Ściągać takich gości. Ale nic się nie Cało! Przestał już być szpiotem, a został kłamcą. Przebacz! Oto! Właśnie! Trzymaj go, mamo! Zaraz rzecz wyjaśnię. Czekaj! Puść, pani! Nie puszczaj! Gustawie, za pozwoleniem. Dla Boga! No proszę. Jeszcze gdzieś poszedł. Słuchaj mnie, łaskawie. Trzeba się trochę porozumieć. W przódy. Co? Co porozumieć? Tu jasne dowody. Zbyt się unosisz. Ja się nie unoszę. Nie wiesz mu, mamo. Któż jest ta Aniela? Ach, ja żadnej w świecie nie znam i nie znałem, oprócz tej jednej. Któż ojciec Anieli? Mogęż ja wiedzieć, czy w życiu mem całym widziałem kogoś, to tak córkę zowie? Z którym cię sprawa odwieczna rozdziela. Ja nie mam sprawy, z nikim nie dzieli. Nie chcę się przyznać. Co tam w tamtej głowie? Swój pojedynek, wspomnisz sobie przecie. Mój poje... Gwałtu, co ten hul tej plecie? Tylko spokojnie! Moja mości pani! Z oczu widziałem, przeczułem przez skórę, że coś napłatał. Nabroił bez miary. I co najbardziej serce moje rani, że nikt zapewne nie da temu wiarę, że mu dziś burę sypałem za burą. I cóż mam robić? Ale wiem, co zrobię. Jeszcze ostatnią chcę mu dać przestrogę. Radost wybiega. Ach, biegaj, mamo, trzymaj go przy sobie. Biegnę. Ach, prędzej. Już prędzej. Nie mogę. Pani Dobrujska wybiega. Scena szósta. Wchodzi Gustaw. Aniela go nie widzi. Radość porywczy, ale dobry w duszy, prośbami, łzami na końcu się wzruszy: Przebaczy, Gustaw odjedzie, a dalej, ja płakać będę, on się nie użali. Zapomnij! Nigdy! Ach! Nie, nie zapomnę, naszego związku ogniwa niezłomne. Uchodzić. Uchodzić? Stryj grozi zło rzeczy. Da się przeprosić. Lecz wszystkiemu przeczy! Bo szpiot! Szpiot? Oho, ja mu już wierzyła. Ze strachem pewnie. Owszem, pomyśl o tym, jakim dla ciebie byłoby kłopotem, gdyby wróciła dawna postać rzeczy. Z nią i miłość tobie tak nie miła. Matka by może także za mną była. Ach, tak mnie kocha! Cóż wtedy się stanie! Cóż ja mam mówić? Na cóż to pytanie? Pozwól, niech serce własne ci oświeci. Ach, tylko miłość równą, miłość nieci. Serce milczy? Nie. Anielo. Gustawie. A tamta? E, tyś jest, tyś nią była zawsze. Jak to, Aniela? Żadnej nie znam innej. Ale nie zwodzisz? O, nie bądź w obawie. Użyłem zdrady, lecz zdrady niewinnej. Był, żebym wzniecił uczucie łaskawsze Gdy się przybliżyć starałem daremnie Gdy uprzedzona stroniła się ode mnie Więc nie kochałeś? To nie jest odmianą? Jedna jestem Jedynie kochaną Zatem i klarze? Odpuszczona wina Albin ją kocha, a ona Albina Scena siódma Aniela i Gustaw Spiesznie wchodzi radost, a za nim pani Dobrujska Śmieje się, widzi pani? Widzę! Mości panie! Scena ósma, Aniela, Gustaw, Radost! pani Dobrójska, wbiega Albin, za nim Klara! Nim zaś lubisz Klarę, mnie zabić musisz! A to co za licho? Albinie! Ja chcę Klarę? Co się dzieje? Wszak tu zaraza, ten znowu szaleje! Kto mówił? Ty sam! Żartą dałeś wiarę? Ojca prosiłeś! Ja kiedy? Kto mówił? Gustaw! Gustaw! Gustawie, skąd ta nowa łaska? Chciałem mnie ustraszyć! Ale cóż, od jaska! Czy ja straszydło na młode dziewczęta? A, a twoja zemsta? Skąd taka zawzięta? Kochasz Aniele! Ja? Kto mi to powiedział? Gustaw! Tak! Gustaw! Gustaw, Gustaw czpiotem. na broju, ale czy szczęśliwie? Tu się, Anielo, przekonamy o tym. Ja cię rozumiem. Ja się tylko dziwię. I szczęście córki powierzam ci śmiało. A teraz drugą zajmijmy się parą. Albinie, zbliż się. Cóż ty na to, Klaro? Chcę, chcę, ja ręczę. Ale... Już się stało. Gdybym mogła, na złość bym nie chciała. Ale nie możesz. I kochać cię muszę. Niech was ten złączy, komu za to chwała. Bądźcie szczęśliwi, tak jak się kochacie. Cóż, śluby poszły, każ się podkuć, bracie. Wszystko więc dobrze! Ale na mą duszę nic nie rozumiem! Powiedz, Kuciu, drogi! Dzięki, stryjaszku, za Twoje przestrogi. I koniec! Wystąpili Klara, Zofia Chybińska, Natalia Gieworgian. Aniela, Amelia Wojtowicz, Anna Chybińska. Gustaw Bruno Polis Nevena Narodowicz Albin Kamil Hyder Pani Dobrujska Katarzyna Żuk Radost Wojciech Hybner Jan Jakub Kryształ Narrator Anita Tomczak Realizacja i Udźwiękowienie Bartosz Adamiak Luiza Kozbuch. Adaptacja i reżyseria Jakub Kryształ Identyfikacja wizualna projektu. Brian Machado. Promocja projektu. Tobiasz Majak. Making of. Marcin Gwarda. Strona www. Aleksandra Witek. Koordynacja uczestników. Beata Majak. Fredro Niegryzie. Projekt Fundacji Teatr na Głowie dofinansowany ze środków Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Ojczysty Dodaj do Ulubionych 2021.